Hello guys, tuni Easter Sunday a dinga kum ei bang bang a hi mi jong kang thok tho diu hin, bu jong kihon in. Tuni Lenkhom langa hi chelha jingin. Veuvin. Nungah ho jong apon tho thei uvin, gollhang ho jong apon tho thei uvin. Houbung mipite pon tho tah in apang uvin, kipa um lheh jinge. Langa hi asa sem ho. Tuni lhacha kahi khom uvin na. Kei hile ajeh lele a kapan maimai hin. Loite ni hile asa sem hon in. Langa vohsa jong kahon uvin. Yes, commander pa jong. Gimnei lheh. Wow, hi Easter Sunday mukbang hi. Lai kihon ho jong sa hi. Vohsa, asa, kikimset jeng e. Changlong. School lhang hon changlong at he tuni. Kam kama English pao thong kitam kit nin tin o. Ipa ni hui a cho. Easter Sunday a neh ding hi ga ve uvin. Sa hi, gimnei lheh. Kimai jeng le wa se lo. Me tep han a han he go la. Ama hin ahung tep tu ji he. Aphai. Amen. Nu baba dingin kipana jalin, na ngai tai sai jiun, phurha pen ka beng ti. Tun, Nu Singdi, ama, sa pe pe in tin, sa pe pe in. Tau tau le tin. Abana, ana kigo kit dingin Pa Hangminlen, Jinu, ama hi, lungset a, ta sa isa pi kit dingin jong ama jong, vetsahna nom le kipa min te. Amen. Khut a beng kit te. Tuni chu then lang le pate ho jong hin, sunu ho jong hin kilo then lang le hoi a hoi ti hin, kilo thei lou phat na chu ji teu hin, in sel sel hoi mai. Pia tun Nu Chongneo, la sa chi ha la ji vin. Chi thau tin Nu Chongneo man jong lai sa kit vin tin. A chai chai le, lim ka kikap hen lang, ka ba doi jong le, le khom phat tai bol kit diu hitan. Nga na. Two. Three. Tuni Easter Sunday nehkhomna mipi ho kahiuve. School lhang vang ha neh thei lheh uve. Chule keiho family hi kit tan. Chu kajinu ahi. Record kapu. Kapu e kati ne. Kati ina, ome. Aban ban ve ute. Eulin jong ha neh lheh e. Bu neh han a han he ma. Bu bang golpi ngam um he. Mama no. Easter Sunday nehkhom. Six seven, oh. Six seven. Hello. Zindabad, six seven. Zindabad. Zindabad. Chana ko family ho. Lhacha ho. Lhacha ho kahiuve, numei lang ho. Tua hi bu neh kichai ding kon ahi kit tan.